rääkides voorustest ja väärtustest tänapäeva hariduse kontekstis , siis tegelikult me ei räägigi sugugi millestki uuest ja , ja avastuslikust , vaid tegelikult me räägime millegist , mida nüüd viimasel ajal on jälle taasavastatud ja rohkem rääkima hakatud , aga mis tegelikult olemuslikult kuulub iga inimese kasvamise juurde see tähendabki seda , et vooruste ja väärtuste edastamine on inimese kasvamise , saatmise loomulik osa . et nimetame seda siis inimlikuks kolmainsuseks , see ihu , hing ja vaim ja nad kõik peaksid saama ka meie koolisüsteemis oma osa , et me ei saa keskenduda ainult teadmistele , vaid see peaks käsikäes käima hingehariduse ja väärtusõpetusega ja tegelikult väärtusi hakatakse omandama juba nii varajasest noorusest , et juba lasteaias tegelikult need teemad peaksid olema väga esil , sest selleks hetkeks , kui inimene on kasvanud nii-öelda suureks , on tema maailmapilt juba nii palju välja kujunenud , et suuri muutusi enamasti ei toimu . on küll erandeid , aga aga enamasti ikkagi laiendatakse või süvendatakse juba olemasolevat maailmatunnetust ja see tähendabki , et see tegelikult seab koolile väga tähtsa ülesande anda lastele ülevaade . eelkõige nii teadmiste kogemuse kui keskkonna kaudu , mis siin elus on oluline , et ta saaks õigel hetkel teha õiged valikud üldse , et vahel me ootame lastelt , et las nad kasvavad ja siis ise valivad , aga me natukene nagu lükkame nad tundmatus kohas vette , kus nad siis peavad ise ujuma õppima . et see tähendabki , et meie igapäevane koolielu on selle väärtuskasvatusega väga otseselt seotud nii õpetajate , perekonna kui laste iseenese kasvamise kaudu ja , ja kuidas seda toetada , see peaks olema iga organisatsiooni väga läbimõeldud otsus . et ei saa olla nii , et me paneme kirja midagi ja siis jätame nad kuhugi mapi vahele , vaid me peame tõepoolest iga päev selle nimel tööd tegema ja see ei ole sugugi kerge töö . aga see on nii nagu taime kasvamisega , et see idanemine võtab aega , vajab kastmist , panustamist , tagasilõikamist , teinekord väikseid kriise aga muidu ei kasva temast tugevat taime . et tegelikult ei ole olemas sellist asja nagu neutraalne õpetamine või neutraalne õpetaja , iga inimene esindab tahes või tahtmata mingit maailmavaadet ja samamoodi e, iga kool esindab või ei esinda siis mingit maailmavaadet läbi oma , läbi oma õpetajate , oma personali , ja siinkohal ongi nagu väga oluline , et me teaksime , millist väärtust mingi kool või siis , ütleme siis nendes koolides , kus ei ole neid kokku lepitud , mingi õpetaja esindab . et tegelikult me ei saa valida koole selle järgi , kus antakse paremat haridust , sest Eesti Vabariigis peavad kõik koolid õppekava järgi ja andma ühesugust haridust . küll aga muutubki määravaks seesama maailmavaateline ja keskkonnaküsimus ja siin ongi koolidel teha just nimelt see teavitav töö , et perekond saaks teha oma otsuse vastavalt sellele , mis toetaks seda kodust kasvatust .